Bonsoir, bienvenue dans cette nouvelle édition d'Info Soirée. On y va pour le sommaire. Un nouveau foyer de la Covid-19 identifié dans le pays. Il s'agit d'une usine se trouvant à Malherbe à Curepipe. 14 cas positifs enregistrés dans ce cluster sur un total de 135 cas locaux. Déclaration du docteur Kalesh Jagutpal. Pas d'examen oral cette année pour le School Certificate. Parallèlement, les élèves des grades 7, 8, 10 et 12 promus automatiquement dans la prochaine classe, annonce de la ministre de l'Éducation, Leela Devi Dookun-Luchoomun. Plus de 7500 vaccins administrés aux frontliners ce lundi. Plusieurs employés des secteurs public et privé ont reçu leur première dose d'AstraZeneca dans les différents centres de vaccination. Reportage dans cette édition. Xavier-Luc Duval déplore ce qu'il qualifie de privilège accordé aux grandes entreprises à travers Business Mauritius concernant la vaccination. De son côté, la Fédération des petites et moyennes entreprises est d'avis que les grosses boîtes sont privilégiées au détriment des PME. Un jeune homme de 23 ans arrêté et passe aux aveux après un vol dans la maison d'une famille en quarantaine. L'incident s'est produit à Forest Side la semaine dernière. Je vous le disais au sommaire, un nouveau cluster détecté dans une usine située à Malherbe. On dénombre désormais quatre clusters qui se trouvent dans la zone rouge. Il s'agit du cluster de Forest Side, de Surat, du Curepipe College et de Malherbe. Affirmation de Kalesh Jagutpal. Le ministre de la Santé a aussi affirmé que 14 cas positifs ont été enregistrés dans cette usine sur les 135 cas. Les 200 autres employés ont été testés négatifs. Kalesh Jagutpal était face à la presse cet après-midi. Me se matin, kan nou pe travay, nou pe trouve ki nou ena enn lot cluster. Sa cluster la, li osi li dan zone rouz e li enn lizinn ki trouv a Malherbe, dan larezion de Curepipe. Alor, vedir, mintnan, nou ena enn katriem cluster. Kifer nou dir nou apel li enn katriem cluster? Parski depi sa cluster laba la, nou finn anrezistre 14 ka. 14 ka pozitif ki nou finn gagn dan sa lizinn la. E sa, tousala, bann dimoun ki deza nou fini fer contact tracing, nou deza fini plas bann dimoun ki negatif, zot an karantenn, ek bann dimoun ki pozitif, zot dan bann sant de tretman. La, nou apel sa enn cluster, nou apel li cluster Malherbe. E ladan, li, nou, nou travay, se gete ki relasion ena sa cluster Malherbe la ek bann lezot cluster. Amezir nou pou gagn plis informasion, mo pou vini explike ki manier sa cluster la osi li lie ek bann lezot cluster Curepipe ki nou ena. Dan 135 ka ki nou aktielman ena an se moman, vedir cluster Wooton ena 21 ka, cluster Forest Side 52 ka, cluster Curepipe 37 ka, cluster Malherbe, kouma taler la mo dir, nou ena 14 ka. Pas d'examen oral pour le School Certificate cette année. Les élèves des grades 7, 8, 10 et 12 promus automatiquement dans la prochaine classe. Annonce de la ministre de l'Éducation, Leela Devi Dookun-Luchoomun était face à la presse au bâtiment du Trésor ce lundi. Tous les élèves du PSAC, NCE, SCHSE pourront circuler pour prendre part aux examens et leurs parents n'auront pas besoin d'un WAP pour pouvoir les déposer ou les récupérer, mais du timetable et du student card de leurs enfants. Examen de PSAC finn repouse e la date des examens, c'est le 6, le 7 et le 8 avril. En ce qu'il s'agit NCE, les examens auront lieu du 30 mars au 8 avril. Et pour les examens de SCHSE, bann examen pe koumanse le 22 mars e pou pran fin le 11 juin. Pou bann zelev ki an karantenn, ena sertin kandida ki dan bann sant karantenn, nou pou fer de sort a se ki zot kapav pran par aux examens. Si zame, pou enn rezon ou enn lot, zot pa kapav pran lexamen la parski zot pa pe port zot bien, nou pou ena bann konsiderasion pou sa osi. Me an zeneral, nou pou fer de sort a se ki pou ena de sal de konferans kot bann zelev, an respektan la distansiasion fizik, pou kapav pran par aux examens. E le minister de la Sante pou donn nou enn koudmin, bann invigilators pou ena bann ekipman, bann PPE pou protez zot mem, me nou pou fer de sort a se ki bann zelev ki an karantenn, bann kandida ki an karantenn, kapav pran par o examen. Si enn zelev deza, enn kandida, li sou tretman, li al lopital, li sou tretman, sa zelev la pa pou kapav pran par o examen. Si so tretman termine e ki par laswit li'nn rekipere, li ava konplet bann papie, me la osi, Cambridge deza ena enn aranzman pou ki, pou enn rezon spesial, si enn personn, enn ou de papie pa'nn reisi, lerla nou kapav get sa special consideration ki Cambridge kapav fer an se servan de forecast. Ena bann exam forecast ki fer dabitid. Alor sa, se pou bann zelev ki malad, ki pa pe kapav pran par o examen, e si zame zot rekipere, e par laswit zot pran bann papie ki reste, lerla nou kapav touzour diskit avek Cambridge pou gete si the exam forecast kapav et itilize. 15 élèves en extended programme et 12 enseignants du Notre-Dame College à Curepipe placés en quarantaine après qu'une élève de l'établissement scolaire a été testée positive à la Covid-19. La directrice du CEDEC, Gilberte Chung, affirme qu'un protocole spécial a été mis en place lorsqu'il y a des cas positifs dans les établissements secondaires catholiques de l'île. Elle dit laisser le ministère de la Santé faire son travail. Nous avons émis un communiqué sur notre site web concernant tous les cas de Covid-19 qui pourraient être positifs. Donc, la procédure, c'est que normalement, le ministère de l'Éducation va nous contacter. Et eux, ils auront eu l'information du ministère de la Santé. Ils nous donnent le nom de l'enfant et l'école, faisons savoir au chef d'établissement. Le chef d'établissement doit alors fournir la liste des enfants de la classe et la liste aussi des éducateurs qui ont été en contact avec l'enfant au ministère de la Santé et de l'Éducation. À partir de là, la santé va faire son contact tracing. Aussi à la une ce lundi, reprise ce matin de la campagne de vaccination anti-Covid-19, destinée cette fois aux travailleurs des services essentiels du public et du privé qui détiennent un Work Access Permit, exercice qui se déroule dans 14 centres à travers l'île. La barre des 7500 doses du vaccin anti-Covid-19 administrées aux frontliners, rien que pour ce lundi. Reportage de Shehzad Jadoo. Certains sont arrivés sur place à 6h30. René, lui, se sent soulagé après avoir reçu sa première dose au centre Swami Vivekananda à Pailles. Li pas bien, tro kontan. E nou fer nou vaksin, pa ena okenn problem. Me la, mo fek fer la, mo bizin al depoz mo form laba. Ou finn atann boukou depi ou'nn vini? Depi 6h30, mo'nn ariv la. Wi. E lerla, ki ler sant inn ouver? Sant inn ouver ver le 8h. 8h, nou rant andan lerla. Dans la salle d'observation, Christophe se dit satisfait de la manière dont se déroule cet exercice. Tre bien, erezman. Mo'nn ariv inpe boner, mo'nn ariv 6h30 dimatin, me erezman, tou inn pas tre bien, tou bien vit, bien fer, pena okenn problem. E la ou'nn fini fer ou vaksin, kouma ou santi ou? Top fit. Pa ti mem kone inn fini fer vaksin la. Fode boug la dir mwa inn fini pike, la mo'nn kone inn fini fer vaksin la. Pena okenn problem. Conscient des effets secondaires, Bivesh Minoa, responsable du Super U de Flacq, était au centre de Rivière du Rempart. Il parle de sa responsabilité envers la population. Bann side effect, nou okouran, me si nou pa fer le vaksin, nou pa pou kone ki ena devan. Donk, se pou enn koz, be, nou pe fer li. Nou satisfe avek la prosedir isi, ena bann ofisie ki pe gid nou kouma pou ranpli bann form, ena le social distancing ki pe maintain. Dans le sud, plusieurs employés de la compagnie Omnicane se sont aussi fait vacciner, explique le responsable de communication, Enrico Chadien. Comme vous le savez, Omnicane est une compagnie frontliners avec ses deux centrales thermiques qui opèrent 24/7 pour fournir de l'électricité sur le réseau du CEB, redistribuée à 25 à 35 %, près de 40 % de la population de Maurice. Donc, pour cela, nous avons besoin de nos chauffeurs et de chauffeurs des camions pour aller chercher le charbon à Port-Louis et ramener ça à Saint-Aubin et l'Escalier. Le docteur Sudhir Kowlessar, un des responsables de la compagnie, assure que des dispositions ont été prises pour que tout se déroule sans anicroche. Le personn ki pe vini, se gramatin, se bann public sector, ek zordi priorite se bann ebouer de minisipalite ek district council. E apremidi, se bann sekter prive ki pe organize, le Business Mauritius ek MICSA, ki pe organize pou anvway dimoun. Par exanp, apremidi, ena bann personel supermarket, ena bann textile industries, tou depan le lokalite kot nou pe fer vaksin. ki pe vini. E bann personn pa pe vini kan zot anvi, kan zot oule. L'exercice se tiendra au quotidien. Les autorités ont pour objectif de vacciner tous les frontliners d'ici fin mars, début avril. Nous marquons une pause pub. Enn nouvo zour, enn nouvo sans, enn nouvo soley. Kontan linet, finn ek stile, zenn vizion lokal. Inik otantik, made in Moris, fer nou nam vibre. 10 banane, nou akonpagn zot. 10 banane, li sa zot. Ou bizin gard ou bann manze ofre pandan lontan? Ou bizin friz ou bann snack pou ou biznes? KDR Electromeuble pe anons ou so lockdown sales lor tou so bann freezer. Pa ezite, chek paz Facebook KDR Electromeuble pou plis detay. Fasilite de peyman par Juice, kart de kredi ou sa lavivrezon avek ou fasilite de kredi Rogers Capital ou Sim Finance. Ou kapav fer ou rezervasion aster la e balans li peyab apre konfinnman. Sa promosion la, li zis pandan lockdown, stok limite. Pou rezervasion, pa bliye chek paz Facebook KDR Electromeuble. OVEC Virtual Education Fair on Tuesday, the 16th March 2021, from 10 a.m. to 2 p.m. for Australia, Asia, UK and Europe universities, and from 6 p.m. to 10 p.m. for Canada and USA universities. Connect with universities from all over the world from your smartphone, PC or laptop. Du confort de votre maison, connectez-vous avec une soixantaine d'universités pour vos options d'études et de bourses. Enregistrez-vous dès maintenant au site ovecevents.com. OVEC is an international awards winner. Xavier-Luc Duval déplore ce qu'il qualifie de privilège accordé aux grandes entreprises à travers Business Mauritius entourant la vaccination, cela au détriment des petites et moyennes entreprises et autres travailleurs. Pour le leader de l'opposition, le gouvernement aura eu recours à Business Mauritius pour échelonner ceux travaillant dans le secteur privé via ces grandes sociétés. Xavier-Luc Duval intervenait lors d'une conférence en ligne ce matin. Paret ki gouvernman pe ena rekour a Business Mauritius pou ki Business Mauritius eselonn bann travayer dan sekter prive pou al fer vaksin. Me selman, seki vreman sok mwa, sok mwa, se ki Business Mauritius reprezant, tou dimoun kone, bann gro konpagni dan Moris. Pa bann ti konpagni, pa bann ti antreprener. Ankor enn fwa, la ena enn diskriminasion. Donk, Business Mauritius, li pe eselonn vaksin pou so bann gro konpagni ki klian kot Business Mauritius. Personn ziska ler, pa Minister Lindistri, pa lezot, SMEDA, et cetera, pa lezot SME Mauritius, et cetera, pa lezot organizasion, personn pa pe okip bann peti antreprener e bann mwayenn antrepriz ki pa manm dan Business Mauritius, parski pou rant dan Business Mauritius, li kout ou bien ser toulezan. E la, mo pa gagn konpran ki manier enn gouvernman sipozeman responsab, sipozeman kontan ed tou dimoun, sirtou, sipozeman, mo dir, bann dimoun o ba lesel, li'nn gagn toupe, dir se selman bann anplwaye bann gran konpagni ki pou gagn priyorite dan vaksinasion. E donk, sa, mo panse, se kiksoz a revwar, li inakseptab, e fode osi donn lokazion tou bann travayer, ninport ki kot zot travay, gagn lokazion vaksine. Mo redir, mwa, mo panse ki priyorite la, li mal fer, ki ti bizin donn bann vie, et cetera. Me vi ki'nn deside pou donn sa bann travayer avan, be, omwin, bizin donn li ekitableman a tou bann dimoun. Les grosses entreprises sont privilégiées au détriment des PME, interrogation de la Fédération des petites et moyennes entreprises. Nadim Boyrou, son président, parle d'une politique de deux poids, deux mesures concernant la campagne de vaccination et l'octroi du Work Access Permit. Ankor enn fwa, nou trouve ki bann PME finn et delese. Nou demann le gouvernman santral pou vinn delavan avek enn plan bien ekitab pou li met dan bann zone indistriel bann vaccination desk ki nou kapav efektie nou bann travayer fer sa vaksin la o pli vit ki posib. parski bann permi osi, nou ena boukou an atant ki nou pankor resevwar nou WAP, vi ke sa li pe baze pro rata avek bann gran lantrepriz ki pou et vaksine. Donk, nou fer enn demann avek le gouvernman o pli vit ke posib, donn bann permi zot WAP e fer ekitableman okour de mezir pou bann permi kapav et vaksine o pli vit. De son côté, SME Chambers abonde dans le même sens. Ajay Bidesi est d'avis qu'il ne faut pas négliger les PME opérant dans le secteur de l'exportation. L'économie doit tourner et il faut éviter la fermeture des entreprises, recommande-t-il. Écoutez. Se vreman dir, Moris pe pas dan enn deziem vag. Donk, li vinn enn priorite de priorite pou vaksinn lapopilasion. Primo, se bann frontliners. Deziem, ki vreman inportan, tou bann travayer sekter lexportasion. Anmemtan, peti e mwayin antrepriz. Lekonomi bizin roule, deviz bizin rantre. Evit fermtir bann lizinn. E mo profit lokazion osi ki aktielman dan bann zonn rouz, sirkonskripsion 15, 16, 17, ena enn gro problem kot nou pa gagn legim aktielman. Donk, si bann otorite pe tande, les trouv enn mwayin ki bann marsan kapav vinn livre legim dan rezion Curepipe, Floréal epi Phoenix. Et parallèlement, plusieurs personnes au sein de la communauté sportive à Maurice ont émis le souhait de se faire vacciner. Cet exercice est important pour que les athlètes de haut niveau qui prévoient de disputer des compétitions à l'étranger plus tard dans l'année. Le ministre de la Jeunesse et des Sports, Stéphane Toussaint, invite ainsi les fédérations à envoyer une liste de leurs athlètes souhaitant avoir recours au vaccin pour qu'une demande puisse être formulée auprès des instances concernées. Bann demann par rapor o vaksin pou lezatlet, mo pou dir, biensir, tou bann federasion, hein, tou bann federasion, fer nou gagn zot bann demann ofisielman, sir papie, pou nou kone le nonb de personn, parski nou, nou pa pou kapav deal avek sa, enn, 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 koumsa. E set demann la, biensir, nou pou anvoy li o High Level Committee on COVID-19, parski se pa a nou, le minister, de deside ki se fer vaksine. E dan bann desizion ki pran, parski se bann desizion ki bizin pran avek diferan instans, diferan minister. Donk, di moman ki nou gagn bann demann ofisiel de lapar de federasion, nou pou pas le mesaz o High Level Committee on COVID-19. Dans le reste de l'actualité, un suspect arrêté pour vol dans la maison d'une famille en quarantaine à Forest Side. Il s'agit d'Avicenne Kenny Ragou, 23 ans, habitant Cité Atli, Forest Side. Le suspect est passé aux aveux. Il a été placé en détention policière. Rappelons-le que plusieurs effets personnels ont été emportés chez cette famille qui a été placée en quarantaine depuis mardi dernier. Confinement oblige, des lignes téléphoniques temporaires ont été installées dans les 10 établissements pénitentiaires du pays, car les prisonniers ne reçoivent pas la visite de leurs proches et sont dans l'incapacité de leur téléphoner. En temps normal, les familles fournissent aux détenus des cartes prépayées qu'ils utilisent sur des téléphones installés en prison. Cependant, Josiane Babé, Prison Welfare Officer, précise que tous les appels seront enregistrés. Ses explications. A la prizon santral de Beau-Bassin, inn fini deza instale. Alor, an se moman, le teknisien pe instal dan le nef ot institision penitansyer. Zot pe gagn lokazion pou rant an kontak ek zot fami, vi ki zot fami pa pou kapav vinn get zot lor vizit isi. Il y a aussi le departman osi du welfare officer pe ankouraz bann deteni servi Skype pou trouv omwin zot fami par Skype. Priorite, se bann seki ena zanfan, sirtou pou zot kapav omwin trouv zot zanfan, parski kanmem zot a la prizon. Comme ça a l'habitude de se faire, tous les appels vont être enregistrés et sous surveillance un officier de la prison. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci d'avoir été des nôtres. Très bonne soirée à vous tous. Bienvenue dans la Minute Techno. Aujourd'hui, on vous présente une opportunité faite aux femmes développeuses, notamment aux Mauriciennes. Dans le cadre de la Journée internationale des droits des femmes, la firme chinoise Huawei a ouvert le programme Huawei Women Developers aux femmes du monde entier. L'annonce a été faite le lundi 8 mars 2021 dans un communiqué de presse. Les développeuses mauriciennes sont ainsi invitées à intégrer ce programme en s'enregistrant sur Internet. Ce programme offre aux développeuses du monde entier des opportunités et des plateformes pour le développement de leur carrière et de leurs compétences. Chen Lifang, vice-présidente de Huawei, déclare que la compagnie est persuadée que ce sont les femmes qui vont mener l'innovation technologique. Elle espère que le programme va les aider à mieux tirer parti de leurs talents et de leurs valeurs. Le programme doit également leur offrir des opportunités de démontrer leurs compétences en leadership. Les personnes intéressées peuvent s'enregistrer sur le site internet officiel du programme HWD. Au revoir et surtout, restez branchés.